Finnar. Бағал жамават, Аллах Субханаху Тааля адамны қылығында әршілігін көгісткен бір түрлі сыфатла бардылы. Алланы бірлері ұлырақ, бірлері кішірек, har бір де кесіні жерінде кесіні хатасын келтірген ұлы кемчіліклерлі. Алай терсліклені улуларынан бірі десек өтірік айтмабыз, ол да өтірікні бір қиырыды, өтірікні бір егечіді. Өтірікні біз өтірікче білсек, ол бүгін айтырық затыбызны өтірік болғанын да еслей алмайбыз. Өтірік түдепті айта алмайбыз. Алай ақыры өтірік еткенні етеді, жұмышын етеді, аны хатасы келтіргенні де хатасы келтіреді. Аллах Субханаху Тааля Сілі кітабында айтады: «Мен амиля салихан фали нафси, ва ман асаа фа алейха, ва ма раббука би залламин лил абид». Аллах Субханаху Тааля Сілі кітабында айтады: кім ақшылық етсе де кесі-кесіне етеді, кім амаллық етсе де кесі-кесіне етеді. Аллаху Тааля зұлмычы түйілді кесіні құлларына дейді. Бұл аятны бұла башлағанымыз себебі айтырық сөзібіз біле түзіллей байламлығы жоқты. Алай ол өтірікні айта тұрған заманда ол өтірік түйілді. Өтірікні егечіді. Аны біргесіне келеді. Түзлікні айтқанша айтып, ақырында өтірік болып қалғаны. Өтіріктен қачама деп айтқан сөзі. Түзлікні жарты айтқан. Ешіткен адам аны түзлікке санаған. Алай ақыры өтірікке шыққан. Тау тілі аны сөзін мағанасын түрлі жалларынан келіштіре, құтбабыздың ішінде толы мағанасын шығарға күрешірбіз, бір сөз біле алында айтып аңатып қоя алмасақ та. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға асхабларынан бірі Асма радиаллаху анха айтады: Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға бір тешіру келді дейді. Тешіру сұрады Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға: о Аллахны келетсі дейді, мені апсыным бар дейді. Енді апсын деп қайыны қатынны сүннен айтмайма, еріні екінші үйдегісіні сүннен айтама. Еріме екінші үйдегісі бар дейді. Жарарық мұт дейді маңа, халал мұды маңа, ерім бермеген затны, етмеген затны үсінме кейіп, бергенді, еткенді деп аналында мақтанырға дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға сұрады: ерім етмегенні айтып, ол екінші үйдегісін алында мақтанырға жарарық мұды маңа дейді. Көремсі маңа қалай еткенді, маңа қалай бергенді, мені бегірақ сүйеді, маңа игірақ болады дегенні айтқанша аналында мақтанырға маңа жарарық бұд дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: ол кесінде болмағанны барт деп көгістірге күрешкен, ол даудан киім киген кибікті дейді. Жалған даудан, өтіріктен киім киген кибікті дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тешіруға, кесіні апсынны қатында мақтанырға, ол болмаған зат бұла мақтанырға жарамайды деген. Али радиаллаху анху айтады: сейір еткен ме дейді, сейір етеме дейді. Адамны үсінде бір терслігі болып, ол терслігіні үсіннен айтсаң ачуланғанға дейді. Сейір етеме дейді адамға, адамны үсінде бір терслігі барды, аңа ол терслігіні айтсаң ачуланат дейді. Сейір етеме адамға, үсінде болмаған ақшылықны айтсаң аңа разы болғанына дейді. Бүгінгі құтбабыз адам кесіні үсінде болмаған затны барт деп көгістірге сүйіп, ол үсінде болғанны жоқты деп көгістіп халыққа ару көрінірге сүйгені үсіннен.
Ol bolmagan jerde bart dep kөгüstken. Ötürüktü. Alı ötürük tüyüldü. Açık karagan zamanda ana ötürüktü dep kişi ayta almaydı. Adam kesin adamlarını üstünde arı kөгüstürge sügeni. Kiştiklerini tüşköllerin körgen eseyiz. Birbirini alında birbirini korkutur üçün tüklerin kalay köptürelle. Birbirini alında kesilerin ullu da, küçlü de, karulu da kөгüstürge kuruşkelleri. Ol üstlerinde bolmagan aslallık, kaplallık sıfatını ol gitçek iştikçik ol birsine kөгüstürge kuruşkeni. Anı sünnen aytırga izleyme. Ol barısı da bukturulgan ötürüktü. Biz o zatlarını teşhir olan üstünde bir-birge maqtanarga süygen üstünden, Kur'an üstünden aytmayma. Ol gitçedi. Ol dünyalıkны jumuşudu. Alay bizni har biri bizni de kesi bizni üsübüzde bolgan bukturup turgan sıfatlarımız vardı. Ol üsübüzde bolmagan zat bula maqtanılganыбызны süyge maqtanılgan sözünü eştirge süygenimiz üsübüzde bolgan kemçilikni buktur alsak ne de bizge anı adam körüp eslep aytıp koysa anı körürge eştirge süymegenimiz. Ol nasihatını alıp tüzölürge süymegenimiz. Ol bizim üsübüzde bolgan ulu kemçiliklerimizden biridir. Ömer radiyallahu anhu aytadı: "Men hasunat niyetuhu fil haqqi kafahullahu ma baynahu ve baynan nas." Kimnin niyeti akşı bolsa da deydi. Ömer radiyallahu anhu aytadı. Kimnin niyeti akşı bolsa da Allah subhanahu teala anı bula adamlarını ortasında bolgan kemçiliklerini kesini boyuna alat deydi. Ol sen ol üstünde bolgan sıfatını kөгüstüp adam bula adamını ortasında, seni bile adamını ortasında soğukluk duvarı gısı. Ne de sana bir başka közden karap başları gısı. Bir gün eder silap durgandı en duva köz alında tüşerik mi dep korkuysen. Allah subhanahu teala senin niyetin tüz bolsa ol kemçiliklerden sen Allah teala kutharıktı deydi. Ömer radiyallahu anhu andan ara aytat: "Men tazayyana bima leysa fihi şanahullah." Kim üstünde bolmagan ariyuluk bula ariyulanırga küreşse de Allah teala anı spassız eter deydi. Ol üstünde bolmagan zatını üstüne atarga küreşip anı bula arı könürge kim küreşiyse de Allah subhanahu teala anı sıyın ispasın düşürür deydi. Ol barısı da dünya jumuşlarının üstünde har jerde de har günde de bolgan zatlarla. Söz üçün üdegili bolmagan jaşla kız körge barsala, kızın tilerge barsala nögörünü akşı arı meşnasına minip bargana. Ol da arı kiredi. Ol kesini eskin menek barmagansa. Ol üstünde bolmagan baylıkını kөгüstürgenek küreşkense. Ol sen har künnen jürüp aşagan aş üyüne barmagallayına bağalı jerge nek bardın. Ol da arı kiredi. Ol üstünde bolmagan zatını kөгüstürge küreşkenin. Ol barısı da dünyalıktı. Anı birin koyup birin sanap tursak sanalıp turuktu. Alay men anı barısında bir janında koyup anı da eşiteyik bileyik alay aytırga süygenime ol din bile baylamlı köp türülgen bolmagan zatlarını üstünden aytırga izleyim anı eskertirge süyüm. Ol da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni şeriatından Allah subhanahu teala'nın sili kitabından bir joruk bolsa ol joruknu anlatkan zamanda adamga halka jettirgen zamanda ol kesine taplık janın aytıp jarıtıp açıklap ol kesine tapsız kelgen janına bukturup koygan. Ol ötürüktü. Sen ötürük aytmagansa ol bolgan zatını aytkansa ol sen aytkan bardı alay ahırına nek çıkmagansa
Ol sen başlagan haparını üstünde andan sonra da ayatla bardılar, andan sonra da hadisle bardılar, andan sonra da alimlerinin sözleri vardı. Ol başkaların ne gaytmağası? Ol kesinge tap janın aytıp, tapsız janına, avana janında koyup ne koygansa. Eşitken adam, tınlagan adam sana, ol aytkan sözün tüzlüknü toluluğu mabut deb anlaydı. Anda ikinci janı var deb anlamaydı. Sen anga ol jolunu koymagansa, sen anga aytkansa, Allah subhanahu ta'ala bulay aytkan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulay aytkan, bullay alimle, bulay aytkanla dedin, joraladın, har zat kesini jerindedir. Ayatı da, hadisi de, alimlerin sözleri de. Ala yol tüzlüknü jartısıydı. İkinci jarımın aytıp başlasan, adamın akıllı başka janına burulluğu edi. Ol sen aytkandan başka janına keterik edi. Sen anı için bıktırgan etkense. Söz anı sünnendi. O ötürük tüyüldü. Ala yol ötürüktü. Ana tadlis değil. Tadlis kesin bilip turgallayına tüzlüknü tolusun, adamga kesin süygençe bir kadarda berip, kesin süygençe anlap keterin izlegenin. Ola bizim zamanımızda har atlamda da. Biz tınlagan şeyhlerini de, alimlerini de köbüsünde, okugan kitaplarımızda da, bütün de bek Orusçaga köçürülgeninde, köbüsünde de ol bardı. Ol aytkan adam, yazgan adam, kesini janın jarıtadı, kesini janına avdurga köröşüp, birsi janına bildirmegelleyine koyadı. Ol da bir sebebi bizde, mınallında hutbada eskergenimiz, har kim de kesini kolundan kelgenin eterge gerekti. Ol Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tilinde aytılınganını, kesi tilinde aytılıngança anlay bilgen. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: "Men iqtata'a haqqa mri'in muslimin bi yaminihi harramallahu aleyhi'l cennet ve awjaba lehu'n nar." قالوا يا رسول الله فإن كان شيئا يسيرا قال وإن قضيبا من الأرق وإن قضيبا من الأرق وإن قضيبا من الأرق. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: kim busurman adamını hakkın üsse deydi. Kim busurman adamını hakkın üsse deydi. Ant etip Allah subhanahu teala ana cennetini haram eter deydi. Busurman adamını hakkın üzgen eted. Üzgen eted ne bile? Hak nedir? Dünyalık bolsun, ahiratlık bolsun. Kıymatı bolgan bir zat bolsun, kıymatı közge görünmegen ilmi bolsun. Adamını hakkın kim üsse de deydi. Adamını hakkın jerde bile mülkte bolganın anlaybız. Alay tüzlüknü anlauda. O adamını hakkı mıdır? O busurmanlı hakkıdır. Tüzlükke toğlu közden kararça, alında karzat da bolurça, körgenden sonra, tintkenden sonra, bilgenden sonra, anlagandan sonra kesi saylarça. Şaşı ise de andan sonra şaşsın, tersine keti ise andan sonra ketsin. Alay busurman adamını hakkın sıyırıp, kesin süygençe anlatıp, kesin süygençe köygüstüp, adamını ahiratından hakkın üzüp ters yolga taydırgan Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jahanim anga borçtu deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gasarallah o Allah'ın keleçisi bir gitçe zatçık bolsa da mı deydi. Bir gitçe zatçıkta bolsa da ol da arı mükret deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat: ol siz tişlerinizini arıulagan sivak etilingen terekni bir butağı bolsa da deydi. Arakni bir butağı bolsa da deydi. Bir ağaç kıyır, bir butak bolsa da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olda arı kiret deydi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: "Leysa min raculun idda'a gayri abihi ve huve ya'lemuhu illa kafara billah ve men idda'a kavman leysa lahu fihim nasabun falyatabawwa maqadahu minan nar." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: "Qaysı adam kesini atasından başkaga atalsa da deydi. Qaysı adam kesini atasından başkaga atalsa ol Allahu Teala'ga gavur bolgan deydi. Allah Subhanahu Teala'ga gavur bolgan deydi. Meni atam bu tüyüldü, meni atam but dep başkaga atalıp kuruşken. Qaysı adam kesin başka kavumga atasa da deydi. Başka halka atasa da anı ve annan joktu ızı olturgan jeri cehanem otu bolsun deydi. Kesin başka halka atagan. Tavlu malkarlı bolup turganlayına kesin başka halka atagan. Birle аңа жеңіл көзден қарайла, алай ол жеңіл көзден қаралы чызат түйілді. Таулы болып, кесін қабартыға жазған. Қабарты болып, кесін таулыға жазған. Орысқа жазған. Арапқа жазған. Кімге де болсын? Мұхаммад пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның тудықларынан ма, аны тұқымымнан ма деп, ол сыйлы тұқымға аталған. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, ол тұрған жері жаханем оты болсын дейді. Кесіні халқынан başka халыққа, başka қауымға аталған, ол халықта аны ызы болмаса, ата-бабалары болмаса, аннан аны қаны болмаса дейді. Бірле айталы, milletçilik жоқты дінде, Аллах Субханаху Тааляны түс құлы болсаң, başka түйілді кім болсаң да дейді. Хау başka түйілді. Алай ол Аллах Субханаху Тааля сені жаратқан есе бір қауымнан, ол қауымнан жергеніп, үйалып, ары да бері де секірерге аварға башласа, Мұхаммад пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламны бұл хадисі тиішлі болады. Bir milletten ақшы түйілді, аман түйіл. Аллах Субханаху Тааля Аллахтан қорқмақлығы бұла қарайды. Алай о Аллах жаратқан миллетіңде қалғаның, ол да Аллах Субханаху Тааля сеннен ізлегені. Аңа сатқышылық етмеген. Бағал жамауат, Аллах Субханаху Тааля өтірікні бізге açıq еткенді. Өтірікні шартлары да, жоруқлары да, sıfatlары да белгілілі. Алай ол біз бүгін айтырға күрешкен, ол бұқтырылған затты. Аны көплі көрмезге де, аңламазға да, сенмезге де болуқтылы. Аны үшін ол затқа ес бұрып, жарлы есен бай көнірге күрешме. Білімің жоқ есе, білімлі көнірге күрешме. Қарулы түйілесен, қарулық болырға, қарулы көрінірге күрешме. Ол Аллах Субханаху Тааля саңа бір sıfatны берген есе, ол сен бір sıfat бұла өсүйсен халқының ішінде, аннан башқа sıfatны, ол үсінде болмағанны, үсіңе киіп, ол sıfatта көрінірге күрешме деген үсінен айтырға ізлейік. Аллах Субханаху Тааля үсібізде болған аман sıfatlарыбызны ақшылаға түзетіп, аман қылықларыбызны арюлаға түзетіп, Аллах Субханаху Тааляны алында да, жамаватта да бір күн аман болған есек, аннан ар ақшы болырға күрешірче, Аллах Субханаху Тааля жүректерімізге иман салсын. Алай ол үсібізде болмаған киімні үсібізге тартып, халқны да, Аллахны да алында, sıfatыбызны да, сыйыбызны да түшірмесче Аллах Субханаху Тааля насып берсін. Біз мұсылман халықпыз. Сүйебіз ми, сүймейбіз ми? Біздің ата-бабаларыбыз ислам дінні жорықлары бұла жашағандыла. Білгенлеріче, аңлағаларыча. Жаңылған еселеде, түзбарған еселеде. Мұсылман әлі. Біз ол мұсылманлық sıfatыбызны біреуге әрі көріне біздеп, başka sıfatını üsümüzge kiye başlasak, Allah Subhanahu Teala bizni ispatsız eter deydi. Omar radiyallahu anhu aytkança.
Bizning sıyыбыз da, namısыбыз da o Allah subhanahu taala jaratkan busurmanlık sıfatımızda ol sıfatımızın tas etmegenliğine aynı tabarıça Allah utara nasip versin. Ve sallallahu aleyhi Muhammed ve aleyhi ve sellem.